Үтүө күннэн буолтун, күндү Саха сирин олохтоохторо, Саха көрдөрөр компания каналын көрөөччүлэр уонна Маман каналын сэргии олорооччулар ол курдук оттон Дьокуускай куорат Саха Республикатын кииниттэн Дьокуускай куораттан дьэ бу Саха Саха многоборьетын, саха көрүҥнэрин уосунан сайыннарар киинтэн Модун спортивнай комплекстан уруй уонна айхал буолуохтун. Ол курдук оттон манна Федор Михайлович Дегтярев Федор Матвеевич Дегтярев сырдык кэрэһигэр ананан улахан Аар Дархан аатын күрэхтэһии дьэ күрэхтэһиибит саҕаланна. Манна билин күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыыта буолуоҕа. Онно ол кэнниттэн үс ыйааһыннарга 75, 95 уонна кэрэ аҥардарга анаан Аар Дархан аатын былдьаһыы саҕаланыаҕа. Эһиги бүгүн бииргэ үлэлээх спортивнай комментатор Дьулустан Захаров уонна билигин оттон сотору кэминэн күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыытын кэнниттэн биһи төннөн кэлэммит күрэхтэһиибитин барытын эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Билигин биһиги болҕомтоҕуну күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыытыгар ууруоххайыҥ. Тыйыс тымныылаах кырыа кыһыммыт өрөгөйдөөн турар кэмигэр бу үтүө күн сылаас сырдык саалаҕа мустубут бар дьоммутугар нөрүөн нөргүй кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэ буолуохтун! Барыгытын үгүс элбэх спортивнай ситиһиилэрдээх үтүөкэн сыл ааһан эрэринэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Федор Матвеевич Дегтярев аатынан Саха Республикатын мас тардыһыытыгар абсолютнай чемпионатын кыттыылаахтарыгар эҕэрдэ истиҥэ буолуохтун! Саха Республикатын үтүөлээх тренера Федор Матвеевич Дегтярев аатынан Саха Республикатын мас тардыһыытыгар абсолютнай чемпионатын үөрүүлээх арыллыытыгар кыттыыны ылаллар Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччыта Сергей Васильевич Местников. Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка министрэ Иннокентий Юрьевич Григорьев. Саха Республикатын Ил Түмэнин спорка уонна ыччат дьыалаларыгар сис кэмитиэтин председателэ, Бүтүн Россиятааҕы мас тардыһыытын федерациятын президенэ Михаил Дмитриевич Гуляев. Сахаада спорт төрүт көрүҥнэр уонна Саха сирин норуоттарын оонньууларын ассоциациятын президенэ, мас тардыһыы норуоттар иккаларынааҕы федерациятын бастакы вице-президенэ Александр Николаевич Ким-Кимен. Манчаары Баһылайаатынан спорт төрүт көрүҥнэрин республикатааҕы киинин дириэктэрэ Гаврил Михайлович Мохначевскай. Саха Республикатын мас тардыһыыга федерациятын президенэ, Саха Республикатын Ил Түмэнин депутата, Манчаары Баһылайаатынан спорт төрүт көрүҥнэрин республикатааҕы киинин дириэктэрин солбуйааччыта Геннадий Анатольевич Васильев, Федор Матвеевич Дегтярев аатынан мас тардыһыыга абсолютнай чемпионат сүрүн судьуйата Владимир Яковлевич Шарин. Үтүө үгэскэ кубулуйбут бастыҥ тэрээһиммитин саҕалыырбытын көҥүллээҥ, эҕэрдэ тыл этэригэр көрдөһөбүт Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччытыгар Местников Сергей Васильевичтан. Күндү бүгүҥҥү күрэх кыттыылаахтара, тренердар, күөх экран тула мустубут Сахабыт сирин олохтоохторо. Эһигини бүгүҥҥү ыытыллар Саха Республикатын үтүөлээх тренера Федор Матвеевич Дегтярев аатынан муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар мас тардыһыы күрэҕэ саҕаламмытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Ол курдук биһигини барыбытын олус диэн үөрдэр уонна долгутар Уус-Алдан улууһун Лөгөй нэһилиэгин биир чаҕылхай уһуйааччыта мас тардыһыыны киэҥ араҥаҕа таһаарбыт элбэх ыччаты, тренеры, спортсмены бэлэмнээн республиканы, Россияны аан дойдуга аатырдыбыт киһибит аатынан ыытыллар күрэх ыытылларыттан олус диэн үөрэбит уонна долгуйабыт. Федор Матвеевич аан бастаан тоҕуһун сылларга саха төрүт үгэһэ оонньуута мас тардыһыыта бастаан үөдүйэригэр ыччат дьон-сэргэ бу көрүҥү таптыылларыгар биһиги республикабытыгар саҥа ааттар ааттаналларыгар олук уурбут киһи буоларынан бары билинэбит. Ол курдук күн бүгүҥҥэ дылы спорт эйгэтигэр, мас тардыһыытыгар элбэх тренердэр, судьуйалар, ону тэҥэ республиканы аатырдыбыт биһиги спортсменнарбыт киниттэн иитиллэн, үөрэнэн тахсыбыттара. Онтон күн бүгүнүгэр Саха Республикатыгар сөптөөх үлэ-хамнас ыытылларын түмүгэр күн бүгүн ханнык баҕар үгүс улууска, нэһилиэккэ тиийдиҥ эрэ эдэр ыччат спорт саалатыгар мас тардыһыытынан дьарыктана сылдьара олус киһини үөрдэр уонна инникигэ кынаттыыр. Онтон аан дойду таһымыгар уопсайа биһиҥ государство бэйэлэрин ыччаттарын, спортсменнарын бу биһиги сахалар төрүт үгэспит мас тардыһыы көрүүгэр угуйаллара, эрчийэллэрэ биһигини өссө ордук үөрдэр уонна инникигэ кынаттыыр. Түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын инники кэмнэргэ уонна күн бүгүнү үлэлии сылдьар спорт уһуйааччыларын, судьуйалары, тренердэри, спортсменнары эһиги бу саха норуотун төрүт көрүҥүн умнубакка сайыннаран инники күөҥҥэ илдьэ саргытыгытыгар икс махталбын тириэрдэбин көҥүллээҥ. Түгэнинэн туһанаммын эҕэрдэлиэм этэ биһиги республикабытыгар Саха Республикатын мас тардыһыы федерациятын үлэһиттэрин уонна кини салайааччытын Геннадий Анатольевич Васильевы мас тардыһыытын федерация тэриллибитинэн 25 сыллааҕы үбүлүөйүнэн. Бүгүҥҥү күрэх кыттыылаахтарыгар, тэрийээччилэригэр эһиэхэ айымньылаах үлэни, ситиһиини уонна кыайыыны баҕарабын. Ытыктабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо, күрэхтэһээччилэр Федор Матвеевич Дегтярев аатынан муҥутуур кыайыылааҕы ыытыллар мас тардыһыы күрэҕэ саҕаламмытынан ааҕабын. Болҕойуҥ Саха Республикатын судаарыстыбаннай өрөгөйүн ырыата. За личный вклад в деле популяризации пропаганды и развития масс-рестлинга в Республике Саха-Якутия и в связи с 25-летием Федерации масс-рестлинга Республики Саха-Якутия благодарственное письмо заместителя председателя правительства Республики Саха-Якутия вручается Владимиру Яковлевичу Шарину, мастеру спорта Республики Саха-Якутия, многократному чемпиону и призеру республиканских соревнований, спартакиады Игры Манчары, чемпиону России, абсолютному чемпиону Сибири и Дальнего Востока. Благодарственное письмо заместителя председателя правительства Республики Саха-Якутия вручается Дмитрию Иннокентьевичу Шарину, мастеру спорта Республики Саха-Якутия, многократному чемпиону и призеру республиканских соревнований, председателю Судейско-дисциплинарного комитета Федерации мас-рестлинга Республики Саха-Якутия, заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия Сергей Местников. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спортка министригэр Иннокентий Юрьевич Григорьевка. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах, ыҥырыылаах ыалдьыттар, тренердэр уонна мадьынылар. Уонна күөх экран нөҥүө бу биһиги күрэхтэһиибитин тэрээһиммитин көрө олорор Саха сирин олохтоохторо. Эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн муҥутуулур кыайыылааҕы мас тардыһыытыгар Федор Дегтярев аатын үйэтитэргэ ыытыллар күрэхтэһиинэн уонна Саха Республикатыгар мас тардыһыытын федерацията 25 сыллаах үбүлүөйүнэй тэрээһиннэр чэрчилэринэн буола турар мероприятиеларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин уонна туйгун доруобуйаны баҕарарбын көҥүллээҥ. Мин кылгастык Федор Матвеевич Дегтярев туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Кини мин однокурсигым буолар. Кини 1994 сыллаахха Якутскайда педагогическай училищены бүтэрэн баран педагогическай факультекка физкультурнай отделениеҕа студенныы киирбитэ. Бэйэтин идэтинэн кини хайыһардьыт этэ буолан баран сүрдээх мындыр, атын да көрүҥнэргэ талааннаах спортсмен уол этэ. Ол иһин үөрэҕин бүтэрэрин саҕана кини мас тардыһыытын талан ылан уолаттары иитэн, дьарыктаан киирэн барбыта. Кини сүрдээх мындырдык бэйэтин профессиятыгар сыһыаннаһар этэ, сүрдээҕин чинчийиилэри ыытар этэ, сүрдээх интэриэстээн атын көрүҥнэр хайдах дьарыктаналларын үөрэтэр уонна мас тардыһыытыгар саҥа методиканы оҥорон сүрдээх айымньылаахтык үлэлээн биһиги бары билэр киэн туттар спортсменнарбытын иитэн таһаарбыта. Итинник үлэлии сылдьан кини кырдьык сүрдээх ситиһиилээхтик үлэлии сылдьан ыарыыга ыалдьан бу орто дойдуттан барахтаан хаалбыта. Ол гынан баран кини хаалларбыт үөрэҕэ үөрэнээччилэрэ билигин даҕаны кинини аатын ааттата тураллар уонна ааттатыахтара диэн эрэнэбин уонна бэйэм онно үлэлэһиэм диэн оттон бэйэм мэктиэ тылбын биэрэбин. Инник этэн туран барыгытыгар ситиһиилэри бу күрэхтэһиигэ ким кыахтаах, ким күүстээх ол кыайдын. За значительный вклад в деле развития национальных видов спорта нагрудным знаком за вклад в развитие национальных видов спорта Республики Саха-Якутия награждается Егор Петрович Кудрин, мастер спорта Республики Саха-Якутия по мас-рестлингу, кандидат педагогических наук, мастер спорта Республики Саха-Якутия по мас-рестлингу, доцент кафедры физического воспитания Института физической культуры и спорта Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова. За значительный личный вклад в деле развития национальных видов спорта и в связи с 25-летием Федерации мас-рестлинга благодарственное письмо Министерства физической культуры и спорту Республики Саха-Якутия вручается Керечене Афанасьевне Николаевой, мастеру спорта Республики Саха-Якутия по мас-рестлингу, многократной чемпионке России и Республики Саха-Якутия. Благодарственное письмо Министерства физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия вручается Колодезниковой Айталине Степановне, первому мастеру спорта Республики Саха-Якутия по мас-рестлингу, многократной чемпионке России и Республики Саха-Якутия. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Республикатын Ил Түмэнин спорка уонна эдэр ыччат дьыалаларыгар сис кэмитиэтин председателигэр, Бүтүн Россиятааҕы мас тардыһыытын федерациятын президенигэр Михаил Дмитриевич Гуляевка. Ытыктабыллаах спорт ветераннара, биһиги мадьыннарбыт, спорду эҥэрээччилэр, эһигини барыгытын бу Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Петр Матвеевич Дегтярев аатыгар кини кэриэсигэр ыытыллар муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар чемпионат аһыллыытынан уонна өрөспүүбүлүкэҕэ мас тардыһыытын федерациятын 25 сыллаах юбилейнай юбилейынан. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэн Государство мунньаҕын уонна Россия мас тардыһыытын Федерациятын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлбин көҥүллээн. Ханнык баҕарар көрүҥҥэ үчүгэй тренер көһүннэҕинэ оччоҕуна хайдыы барар. Биһиги билэбит Дмитрий Петрович Коркин тустууну аан дойдуга таһаарбыта. Онтон бу мас тардыһыыта өрөспүүбүлүкэҕэ, Россияҕа уонна аан дойдуга таххыыга биир суолу тэлбит уонна бастыҥ мас тардыһааччылар бэлэмнээбит киһибит Федор Матвеевич Дегтярев буолар. Онон кини аата үйэлэр тухары ааттана турарыгар бу күрэхтэһиилэр үйэтитиллэригэр бу күрэхтэһиилэр ыытыллаллар. Биһиги Россия таһымыгар эмиэ бу Петр Матвеевич үтүө аатын күрэхтэһии ыытан үйэтитиэх кэриҥнээхпит. Ону таһынан Федор Матвеевич аатынан граннар олохтонуохтарын сөп этэ. Уонна бу мас тардыһыытын өрөспүүбүлүкэ спортив, оҕо спортивнай оскуолатын тэрийэн баран Федор Матвеевич аатын ааттыахха диэн этии киллэрэбин. Итинник этэн туран, бу өрөспүүбүлүкэ мас тардыытын федерацията 25 сыллааҕыта тэриллэн, онно Александр Константинович Акимов үрдээх тэрээһиннээх уонна талааннаах халайааччы буолан, маны кини Россия таһымыгар таһааран, Россия таһымыттан онно президент буолан, онтон билигин аан дойду мас тардыһыытын федерациятын президенин аатын сүгэр. Онон бу Александр Константинович тэрээһиннээх, талааннаах халайааччы бу мас тардыһыытын тэнитиигэ улахан күүһүн-күдэҕин уурар диэн этиэххэ наада. Онон мас тардыһыытын федерацията остуоруйата улахан. Биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр ханнык да федерация тэриллэн баран аан дойду таһымыгар тиийэ тиийбитэ суох. Онон биһиги сахалар бу федерациябытынан киэн туттуохтаахпыт. Бүгүн бу юбилейинэн сибээстээн Саха сирин бары мас тардыһыытыгар улахан кылаатын киллэрбит ветераннарбытын уонна билигин бу мас тардыһыыта дьоҥҥо-сэргэҕэ аан дойдуга сэҥээриллэр гына буолбутун буолбутугар үтүөлээх спортсменнарбытыгар махтаныахпытын баҕарабыт уонна бүгүҥҥү бу өрөспүүбүлүкэ мас тардыһыытын федерациятын халайа сылдьар Геннадий Анатольевичка уонна федерация үлэлии сылдьааччыларга онно активнайдык общественнайдык кытта кыттар судьуйаларга уонна федерация үлэтигэр кыттааччы тренердэргэ барытыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Махтанабыт. Министерством спорта России присвоено спортивное звание мастер спорта России по мас-рестлингу Зорину Артему Валерьевичу, Сонтарский улус. Присвоено спортивное звание мастер спорта России по мас-рестлингу Попову Евгению Михайловичу, Алекминский улус. Присвоено спортивное звание мастер спорта России по мас-рестлингу Трофимовой Нараяне Михайловне, Амгинский улус. Бүгүҥҥү түһүлгэни ырыаннан тойугунан ситэрэн эҕэрдэлиир мадьынылар кэллилэр ырыаннан Атамай Уйбаан. Хаптаҕас силиилэр, буулаҕа күүстэрдээх, бухатыыр эрэттэр, туругу хамсатар, тургутан тутуһуу, соһутар уолутар, соргулаах туттунуу. Аттаҕа күүстээхтэр, мадьыны ааттаахтар, күрэххэ кэллилэр, дьон көрсө киирдилэр. Аттаҕа күүстээхтэр, мадьыны ааттаахтар, күрэххэ кэллилэр, мадьыны ааттаахтар. Сылайбат сындааһын, сыыйыылаах тардыыта, күлмэх хамсааһын, күүрүүлээх тасыыта, хахайды хааннанан, хабараан тардыы, ким күүстээх масылын, кыайыыга талаһыы. Дьэ! Аттаҕа күүстээхтэр, мадьыны ааттаахтар, күрэххэ кэллилэр, дьон көрсө киирдилэр, аттаҕа күүстээхтэр, мадьыны ааттаахтар, күрэххэ кэллилэр, мадьыны ааттаахтар. Күрэххэ кэллилэр, мадьыны ааттаахтар. Олоҕо барахсан кыйыттан долгуйан Отойду үҥкүүлүү сахалары уруйбут саргыбыт тупсуоҕа мастардар оонньуубут аатыра туруоҕа Дьэ! Ардаҕа күүстээхтэр, мадьыны ааттаахтар күрэххэ кэллилэр, күн көрсө киирдилэр. Ардаҕа күүстээхтэр, мадьыны ааттаахтар күрэххэ кэллилэр. Мадьыны ааттаахтар. Ардаҕа күүстээхтэр, мадьыны ааттаахтар күрэххэ кэллилэр, күн көрсө киирдилэр. Ардаҕа күүстээхтэр, мадьыны ааттаахтар күрэххэ кэллилэр. Мадьыны ааттаахтар. Күрэххэ кэллилэр, мадьыны ааттаахтар. Күрэххэ кэллилэр, мадьыны ааттаахтар. Атамай Уйбаан. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Саха Республикатын Бастар Федерациятын президенигэр, Саха Республикатын Ил Түмэнин депутатыгар, Манчаары Баһылай аатынан Өрөспүүбүлүкэтээҕи киинин директорын солбуйааччытыгар Василий Васильев Геннадий Анатольевичка. Үтүө күннэн убаастабыллаах бүгүҥҥү күрэххэ кэлбит республикабыт бастыҥ мадьынылара, биһиги ыалдьыттарбыт, ветераннарбыт уонна күөх экран нөҥүө көрө олорор биһиги таптыыр Сахабыт сирин олохтоохторо. Быйылгы ылга мас тардыы федерацията дьиҥ биһиги өбүгэбит көрүҥэ үйэ тухары биһиги өбүгэбиттэн кэлбит үтүө көрүммүт дьиҥ кумааҕа тиһиллэн федерация быһыытынан тэриллибитэ 25 сыла. Онон бу 25 сылга анаан быйылгы сылга бу ахсынньы ый бу күннэригэр үс күн устата үс күннээх тэрээһин буолла уоннаттан бу түмүктүү тэрээһин диэн кэлэн турабыт. Ол курдук биһиги бээтинсэҕэ мадьынылар республикабыт араас муннуктарыттан, улуустарыттан кэлэн мустан мадьынылар ыллылар диэн акция тэрээһин кэнсиэр ытыллыбыта. Күн бэҕэһээ биһиги төгүрүк остуолга маспыт сайдыыта 25 сыл тухары хайдах сайдан кэллэ, инникитин туох кыһалҕалар баалларый, ханна болҕомто ууруохтаахпытыгар улахан сүбэ мунньах буолла. Уонна бүгүн бу түмүктүүр тэрээһин биһиги республикабыт Федор Матвеевич Дегтярев кэриэһигэр ытыллар республикабыт муҥутуур кыайыылааҕын быһаарар чемпионакка кэлэн турабыт. Федор Матвеевич Дегтярев бу республикаҕа кини кырдьык даҕаны бастыҥ мадьынары иитэн таһааран кини бу оҕо оҕону кытта кини ис кыаҕын, ис кутун кини арыйар кыахтаах киһи буолан сүдү элбэх кини бу мастардыды кылааты улахан, элбэх даҕаны бу тренердери иитэн таһааран, күн бүгүн ол тренердere ыһылланнар республика бары муннугар билигин маспытын сайыннараллар. Онон бу федерациябыт сүрбэ биэс сыллаах юбилейынан уонна Петр Матвеевич Дегтярев аатынан турнир арыллыбытынан барыгытын ититик сэнник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу сыллар тухары маспыт сайдыытыгар кылааттарын киллэрсибит биһиги тренердарбытын маһы бу бэйэлэрин өйдөрө-санааларыгар, сүрэхтэригэр-быардырыгар иҥэринэн туран бу сыллар тухары үлэлээбит биһи ветераннарбытын, спортсменнарбытын эһиэхэ бу өссө даҕаны бу ылсыбыт дьыалаҕытын илиигитин ыһыктыбакка тиһэҕэр бу таптыыр көрүҥгүтүнэн дьарыктанаргытыгар баҕарабын уонна оттон инникитин эһи дьиэ кэргэҥҥитигэр дьаһаххытыгар олоххутугар дьаһаххытыгар барытыгар ситиһиини баҕарабын дьоллоох буолун доруобай буолун баһыы боларын За значительный личный вклад в развитие мас-рестлинга в Республике Саха-Якутия юбилейным знаком 25 лет Федерации мас-рестлинга Республики Саха-Якутия и благодарностью президента Федерации награждается Колодезников Петр Валентинович, спец... Дело развития национальных видов спорта и спортивных мероприятий Республиканского центра национальных видов спорта имени Василия Манчары, мастер спорта Республики Саха-Якутия по мас-рестлингу. Юбилейным знаком 25 лет Федерации мас-рестлинга Республики Саха-Якутия и благодарностью президента Федерации награждается Баишев Анатолий Анатольевич, почетный мастер спорта Республики Саха-Якутия, многократный чемпион Республики России, чемпион мира, абсолютный чемпион игр Манчары. Юбилейным знаком 25 лет Федерации мас-рестлинга Республики Саха-Якутия и благодарностью президента Федерации награждается Константинов Николай Элляевич, заслуженный тренер Республики Саха-Якутия, главный тренер сборной команды России по мас-рестлингу. Юбилейным знаком 25 лет Федерации мас-рестлинга Республики Саха-Якутия и благодарностью президента Федерации награждается Копырин Иван Иванович, тренер по мас-рестлингу сборной команды города Якутска. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Сахаада спорт төрүт көрүҥнэр уонна Саха сирин норуоттарын оонньууларын ассоциациятын президенигэр, мас тардыһыы норуоттар икки федерациятын бастакы вице-президенигэр Александр Николаевич Ким Кимэҥҥэ. Ытыктабыллаах Саха сирин бары олохтоохторо, күндү биһи чулуу мадьыныларбыт, тренердарбыт, тэрийээччилэрбит, спорт ветераннара. Эһигини барыгытын саха төрүт оонньууларын сайыннарар Сахаада спорт ассоциациятыттан бу юбилейдаах Федор Матвеевич Дегтярев аатынан абсолютнай чемпионат үөрүүлээхтик аһыллыбытынан итиитик истиҥник ардылаан туран хас биирдигитигэр туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну, элбэх ситиилэри баҕарарбын көҥүллээн. Кырдьык даҕаны этиэх тустаахпыт мас тардыыта биһи норуоппутун сомоҕолуур, киниэхэ күүһүгэр күүс эбэр, инникигэ эрэли үөскэтэр. Ону ааһан биһиги сахалар бүтүн Россия аан дойдуга бу мас тардыыны бэйэбит бэлэхпит быһыытынан утары ууммуппут биһигини барыгытын барбытын күүстээх санаабытын өрөгөйбүтүн көрдөрөр. Эһиил Саха сиригэр чемпионат мира буолуохтаах, онон сибээстээн биһиги республикабыт 100 сылыгар хаамай үтүө тэрээһин буолуо диэн мин эрэллээхпин. Уонна түгэнинэн туһанан эһиэхэ барыгытыгар туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну, элбэх ситиилэри баҕарбын көҥүллээҥ. Уважаемые якутяне, дорогие спортсмены, тренеры, разрешите мне от имени Международной Федерации мас-рестлинга, а также ее президента, сенатора Российской Федерации Александра Константиновича Акимова горячо и сердечно поздравить вас с открытием абсолютного чемпионата республики по мас-рестлингу. Пользуясь случаем, я хотел бы всех вас поздравить с Днем Конституции Российской Федерации. Благодаря основному закону страны мы можем реализовывать свои возможности, показать свой потенциал. Республика Саха-Якутия является одним из лучших субъектов Российской Федерации. И все наши лидеры, Михаил Ефимович Николаев, Вячеслав Анатольевич Тыров, Егор Афанасьевич Борисов, Айсен Сергеевич Николаев, придают важнейшее значение развитию игр наших предков. Я хотел бы отметить, что в рамках 21-й спартакиады «Игры Манчары» министр спорта Олег Матицын, президент Олимпийского комитета России Станислав Поздняков поддержали продвижение мас-рестлинга в олимпийскую программу. А наш всенародно избранный Ил Дархан поставил задачу, чтобы к 2036 году мы добились включения мас-рестлинга в олимпийскую программу. Я думаю, что мы выполним поручение президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, который говорил, что мы должны продвигать национальные виды спорта народов России в олимпийскую программу. И для этого, конечно же, мы должны понять, что отныне в рамках работы Международной Федерации мас-рестлинга мы являемся субъектами не только российского, но и международного права. Вот почему мы должны отвечать всем строгим требованиям Всемирного антидопингового кодекса. Мы должны исполнять устав ООН, придерживаться олимпийских идеалов. Поэтому пусть на этих соревнованиях победит сильнейший. Пользуясь случаем, я поздравляю Федерацию мас-рестлинга Республики и президента Геннадия Анатольевича Васильева с этим прекрасным юбилеем. И пусть в последующем все наши достижения будут связаны с нашим сильным духом, с молодежью, которая сегодня является гармонично развитой и физически, и культурно, и духовно. Вперед, Якутия! Ура! Саха мадьыныларыгар уруй! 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 Махтал. Тыл бэриллэр күрэхтэһии сүрүн судьуйатыгар Владимир Яковлевич Шариҥҥа. Убаастабыллаах мастардаһатын сэҥээрээччилэрэ, күндү мадьынылар, тэрийээччилэр, ветераннар, Эһигини судейскай коллегиятыттан бу быйылгы сыллааҕы түмүктүүр күрэх абсолютный чемпионат Федор Матвеевич Дегтярев аатынан абсолютный чемпионат аһыллыбытынан уонна федерациябыт 25 сылынан судейскай коллегия аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу күрэх 71 күүстээх мадьынын муста. Ол иһигэр 75 кило 5 2, 15 95 килоҕа этэр дьоннор уонна түөрт кэрэ аҥаардар. Ол иһигэр бааллар 5 аан дойдута кылаастаах маастар, 19 Саха сирин Россия маастардара, онон састаап сүрдээх күүстээх. Ол иһин онно мин баҕарыам этэ, ким күүстээх, ким дьарыктаах, ким дьулуурдаах, ким тулуурдаах ол кыайдын. Саха Республикатын үтүөлээх тренера Федор Матвеевич Дегтярев аатынан Саха Республикатын мас тардыһыытыгар абсолютнай чемпионатын үөрүүлээхтик арыйыы серия туора түмүктэнэр, судьуйа спортсменнары таһаараргар, главнай судьуйа күрэхтэһиини салгыы ыытаргар. Көрсүөххэ диэри. Дьэрэ күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыыта түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Убайдар тылларын иһиттибит, көрдүбүт. Оннуттан кинилэр санааларын олус үчүгэйдик тириэртилэр дии санаатым. Оннуттан билигин биһиги күрэхтэһиибитигэр киирэбит. Ол курдук 75 километрга диэри иккис эргиир. Иккис эргиир буолар. Тоҕо тумаарын маннаги эргири биһиги Маман каналга барытын отаа дойа көтүрбүт эбит буоллахпытына, билигин иккис эргииргэ 75 километртан хаалбыт. Манна 13 пара киисиэҕэ ол курдук дьэ. Сыйыллан сиидэлэнэн күүстээх маастардар үчүгэй абытай хапсыылар буолуохтара. Онтон манна этэр буоллахпытына иккис куруука хаамыытын интэһинэ киси биир интэһинэ киси Манчаары чемпионнара буолуохтара. Ол курдук оҕоһун килээх Манчаары оонньууларын быйылгы кыайыылааҕа Айсен Атастыров уонна кини утары Манчаары оонньууларын быйылгы кыайыылааҕа бу ыйааһын лидера 75 килэ Кыайыылааҕа Егор Гуляев дьэ бу уол треккен хайдах хапсыһалларын биһиги сотору кэминэн таххан киирсэ көрдөрүөхпүт. Ону таһынан манна бэһис эргииргэ бэһис нөмеринэн Сергей Константинов уонна Айсен Семенов. Дьэ бу миабытай киирси буолуоҕа Сергей Константинов оттон Манчаары оонньууларыгар 70 кило чемпионат буллаҕына Айсен Семенов 75 килоҕа боруонса медаль хаһаайынын түһүөр кэппитэ. Онон дьэ бу уолаттар эмиэ абытай интэриэһинэй киирсиини көрдөрөхтөрү Онтон 95 килоҕа манна эмиэ бэртээхэй хапсыһыылар биһини күүтэллэр. Ол курдук Владимир Никитин, Федор Федоров хапсыһыахтара уонна хаамыыттан күүтүүлээх хапсыһыыбыт. Финал диэххэ Иннокентий Федоров Манчаары быйылгы кыайыылааҕа уонна Павел Черноградский. Павел Черноградский улахан мадьыны хайдах реваншка бэлэмнэнэн кэлбитин, хайдах ностордаах киирбитин уонна оттон дьэ кини тугу токкуйдаммытын биһиги көрүөхпүт турдаҕа. Александр Шпениковы Алексей Агапов биир мүнүүтэнэн таһар бэлэмнэнэн Иван Болтунов уонна Юрий Семенов. Уолаттар биирдии кыайыылаахтар. Күрэхтэһиибит бу Дэрэ билигин уолтар тахханнар сотору кэминэн киирсиэхтэрэ. Оттон мен санаабар күрэхтэһиибит тыҥааһына өссө үрдээн иһиэҕэ хас эргиир аайы оннуттан алтаҕа-сэттэҕэ бүтэрбит буолуо. Тоҕойдоргор манна хоттобут киһи туораан иһэр, манна Аар Дархан аатын былдьаһыы, инньэ гынан Олимпийскай система кыайтарбыт күрэхтэһии көрөөччүтэ буолан иһэр. Дьэрэ эһиги бэйэ караңгыдар Анатолий Башевы көрөҕүт. Анатолий Башев оттон бу Дегтярев бирииһин хаста даҕаны курутун көтүппэт киһи буолар этэ. Быйыл оттон кини ыйааһынан тахсан, онуттан 95-ке диэри хааччахтааннар киирсэн киирсибэт. Хайа дьыалар бэлэммитин көрдөрүөххэ эрэ. Руководитель бэлэм да. Арбитр бэлэмгин да. Илик тиэм буолла. Түһэлгини алааччык. Дьэ уонна билигин биһиэхэ көмөлөһө кэллэ, эһиэхэ анаан бэйэтин билиилэрин көрүүлэрин үллэстиэҕэ, санаатын кэпсиэҕэ. Уонна бу уолтары хапсыһыыларын сырдата кэллэ мас тардыһыы федерациятын толорооччу директора Егор Ермолаев. Дьэ Егор, абытайдаах киһилэр буолтараллар. Браалары. Наһаа үчүгэй интэриэһинэй хапсыһыылар буолтараллар. Оннуттан бу турниры секаны көрдүҥ. Быйылгы Федор Матвеевич Дегтярев күрэхтэһиитэ уруккуттан туох уратылаах баран эрэрий? Кыратык кылгастык дьоҥҥо аһарга кэпсээн аһарар. Билигин буоллаттан уратыта диэн бу үс ыйааһынан буола турар. 75 уоннаттан 95 абсолютно диэн буолбата. Именно бу уолтарга туох диэбит курдук 95 средний тугуламмыт 95 диэн хайаатыбыт. Уонна кыргыттарга абсолютно диэн. Дьахталларга. Ото бу мен санаабар эмиэ ол хөпкө быһаарыммыккы тоойторгортон ыарахан ыйааһыннаахтар кэлэрдэххитинэ түөрт бэс эрэ киһи баар буолааччы. Сергей Фролкин, бу Анатолий Баишев, Эрчим Баппаҕа уонна бүттэ югут. 5-6 киһи буолуо этэ. Оннук. Онон дьэ билигин 95-ке диэри хааччахтаммыт эмиэ санаабар эмиэ олус үчүгэй, олус табыгастаах. Оннуттан 105 килэттэн түһэринэр уолтар эмиэ кэлэн киирсэ сылдьаллар. Холобур, оттон Федор Федорова тоһоҕолоон тиэххэ сөп. Онон мин санаабар манта киэһэ дьэ интэриэһинэй хапсыһыылар буолуохтара. Дьэрэ билигин 75 килэҕэ помоска такыахтан такыахтара Семен Атаков. Кыһыл муннук Саха Республикатын спордун маастара Томпоттон төрүттээх Россия чемпиона буолар. Манчаары оонньууларын быйылгы үрүҥ көмүс призера 75 килэҕэ уонна кини утары таҕыста Өлүөхүмэттэн Александр Пшенников. Дьэрэ. Александр Пшенников кэнники кэмҥэ олус күүскэ эптэ. Егор. Бу эһиэхэ бэйэтэ караҥыты бу кыһын муннуктан таххан киирсинэрэ Семен Атаков короот. Семен Атаков оттон ийи сити уол улахан ханан аттыга сылдьар былчыҥа хоох оҕолорун кини уҥуоҕунан олус үрдүк. Бу ыйааһын биир хаам үрдүк муохтаах уола. Кини оттон нар атаакалаан кэтэһэн манаһан олорбокко бастакы нөмеринэн үлэлиир киһи буолар. Оннук спортсменин билэбит. Оннук. Бу Александр Пшенников кимҥэ Агаповка дьарыктанар Алексей Валерьевичка. Алексей усан спортсменнары чувствуйдуур, бэйэтэ подход булан биэрэр хас биирдии спортсменыгар. Ол иһин бу Александр кэнники бириэмэ олох үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрөйдөр. Александр Пшенников кэнники кэмнэргэ үчүгэй биир топовой ыйаһын 70 килоҕа 75 килоҕа олох эрбии биитин курдук тэбис тэҥҥэ лидердэргэ бой биэртиир уол буола сылдьар. Хада тэбис тэҥ киси. Семен Атаков олох киһитин хаһатаппытынан маһын тура тарданылла уонна ахсааны бастакы маһы тура тарданыллан ахсааны биир нолга бэт туһутугар оҥордо. Онон дьэ Семен Атаковы көрөбүт. Уосунан бу Томпоҕо мас тардыһыы билин бум диэх хоһоп. Сергей Фролкин, Семен Атаков, Дмитрий Савин, Ирина Северюк уонна даҕаны элбэхтэ эдэр уолтара. Семен буолла бу үөһэттэн киирсэр. Олох биир да туох биэрбэтэй. Хамсаныыны оҥотторбото. Стартан хараас үллээн кирэн барда. Онно. Онно биһи Семен Атаковы бу Александр Пшенников баати карахыты көрөҕүт. Алексей Агапов дьэ уолу Блин, сүбэ ама биэрэн помос ортотугар атаарда. Уолта киирдилэр. Иккис хапсыһыылара дьэ саҕаланан эрэр. Туораттан көрдөххө уолтар ыйаһыннар этэн курдук Бу Семен Атаков иһи ырганын көрүмэн бу оттон Дыгын оонньууларын отборочнай күрэхтэһиитигэр Владимир Федорову даҕаны атын даҕаны күстээх уохтаах уолтары да элбэх киһини кыайан Оннук соһотон турда. Хэмэн буоллаҕына туга тутан киирсэр тутун да хэп, атаакалыан да хэп, стойкалыан да хэп, барытын хатыыра. Онно. Туора оккор даҕаны. Саастара да эдэр буолта кинилэрэ сүбэлэрин аһан баран дьэр буолтар. Дьэрэ барда. О, бу. Александр Пшенников. Манна мин көрдөхпүнэ күөх ылла диһаныыбын. А, мен мен көрдөхпүнэ хаддараны курдук. Кини оҥордо оннуттан ханнынан түһэрдэ дии. Аха. Инне судьялар повтору көрбүттэрэ туолла күөххэ биэриэхтэрэ этэ. Челлендж бырахтара болар дии. Ото ким муннугуттан челлендж бырахпатах буолуохтара атака. Э, ким Александр Пшенников муннугуттан бырагылыктаа да болла челлендж. Барда, дьара, блин, Александр Пшенников менни күлүлен надо. О, Семен Атаков, көрөн кэбин, олус үчүдүк ахсааны икки нолго оҥорон, утарсааччытын утуу-субуу мастарын туурталаан, кыайыны ситиһэн, үһүс эргиргэ тахха чиэскэ тигистэ. Россия кыайыылааҕа Томпоттон төрүттээх Семен Атаков. Семен Атаковы ардылаан кэбиһэр. Абытайдаах киисин оҥорон, уол бэккэ хапсыста. Дьэрэ билигин хатлааһын кэнниттэн биһи помоска кимнээх тахсалларын кэпсиэхпит. Хатлааһыны көрдөх буолуох Семен Атаков наһаа үчүгдүк үлэлээтэ. Оннуттан фаворит буоларын өссө төгүл дакаастаата Семен Атаков. Дьэрэ билигин помоска киирэн олороллор эһиги тиэр кыһыл муннуктан Булунтан төрүттээх Саха Республикатын биир эмиэ күүстээх мадьыныта спорт маастара Иван Болтунов уонна кини утары таҕыста күөх муннуктан Юра Семенов. Юрий Семенов оттон эмиэ олох куһаҕан уол буолар. Оттон Егор бээн бу уолтар олох үчүгдүк билэр буолтааххын ким кыайыаһаныгый манна? Кими фаворит курдук саналыгын? Манна мен көрдөхпүнэ тэбис тэннэр. Тэбис тэннэр. Опыттан көрдөхпүнэ Ол эрэн ол эрэн. Ол эрэн Юра хиппит хоппут курдук. Ото Юра улахан мажын. Ол эрэн Иван Болтунов ачык бөрө улла. Хараар нар оттах буо. Оннуга. Нар кыл мүчүтиячы уол олох. Дэрэ тэбис тэннэр Иван Болтунов бүллэн көрдө, Юрий Семенов көмүскэннэ. Уонна дьэ билигин тарбахтыһыы балаһыны табара. Бо! Иван Болтунов. Ылла. Кыһыл ылла. Кыһыл ылла. Тоох теме көрөх, минне көрдөхпө. Ахсан биир нолго дьэ Иван Болтунов ылла. Бу булун уолтара Стас Иванов, бу Иван Болтунов. Үчө баадыгар чилээтэ. Оннук. Мин билэрбинэн бу Иван Болтунов бэйэтэ баһаарынай чааска үлэлии сылдьар. Оннуттан бу үлэтэ көҥүллүүр буолан, бу мастардыһыга эмиэ күүскэ ылсан, оттон олох утумнаахтык эрчиллээхтэр киһи. Оннук ити Володя эмиэ Никитин Володя элбэх баһаарник уолта бааллар. Артем Варданян Кими? Дьулустаан Ноговицыны элбэхтэрэ. Вот. Павел Тыныраска эмиэ да? Павел үлэлии сылдьыбыта. Билин атын структура көспүтэй. Дэрэ уолта киирдилэр. Иван Болтунов уонна дьэ Юрий Семенов. Баһарлаах хапсыһы. Ото манна күндү көрөөччүлэр сүүстэ истибиттээҕэр Биирдэ көрбүт ордук диэн буолар, ини гынан модун аһаҕас. Билин даҕаны хойутуу иликкит. финаллар буолуохтара ыраах. Ону кэлэҥҥит манна эмоциятын барыаххытын баҕарар тыыннаахтыы бу бүлүгэрдээх дьоннору көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына кэлэҥҥит манна Модун спорт киинигэр центрга күрэхтии көрө кэлиэххитин сөп. Дьэрэ Иван Болтунов уонна Юрий Семенов хапсыһыылара салҕанаары турар. Билигин судья чэйиэтэ даҕаны. Дьэ, уолаттар хапсыһан бардылар. Аны Иван Болтунов Уолаттар ыксаабаттар. Оннука. Юра Холонну коронна дии Иван Болтунов. Көрөр О, Юрий Семенов. Бу. Оксана Бибиге. Опыт. Ити бастыы кисээһин Юра ыксаабытай. Билин билин иккис туор хомуллан хаян. Ото мана быһылар таһаларын көрөр булахпытын Юрий арый улахан курдук. Уна тубу 75 килен хаҥа киирдэ күндү доҕоттор бу ыйааһыныттан саха хиригэр барыта тас дойдуларга Россия чемпионатыгар аан дойду кубогар аан дойду түһүлгэтигэр бу ыйааһын суох этэ оннуттан сорох уолаттарга наһаа уустук буолааччы хэттоҥҥа хатаан кыл мүнчү түһэрэр өбүтэртэн оҕуһуҥа кинилэр кыра буолан хаалаллар ону билим баһатта 15 килэ бар буолбута дьэ сорох уолаттарга таҥара бэлэҕэ буолар ол курдук оттон Семен Атаков Егор Гуляев ыйааһыннарын булбакка сылдьыбыттара өр баҕайы билим баһатта 15 килэ баара кинилэргэ мэханавар олох үчүгэй. Уолаттар бу Юра хэттуоҥҥа түһэр хатыырыта уонна оҕуһуҥҥа эмиэ киирсэн көрбүтэ. Онно иккэрдигэр буларыгар эмиэ ыарахан ба. Хэннити эстаалары тэһэттуоҥҥа оҕуһуҥҥа эмиэ ыйааһыны тиийбэт диэбит курдук. Дьэрэ Иван Болтунов помос ортотугар киирдэ, курун кэтэн эрэр. Оттон манна мийтэн эмиэ элбэх баайы дьоннор ыйытылаһааччылар чик мас тардыһыктар курдара кырдьык төһө туһалыыр ити. Егор бэйэн эмиэ мас тардыһа дьүкки булан кур баара хайдай осуна. Кур баара үчүгэй ба. Туох защита курдук. Хаддер кура хоох киисэр булахына уже ту хитете хоох киирэр курдукка. Киисэргэр. Ол иһин ити кур сискин харыстыырба. Бэйэҥ харыстанаҥҥын кур кэтиэххин наада. Билиҥҥи туох оттон бу бары сарыы кэтэллэр дии. Чэрдэрин харыстааннар. Ото кырдьык наһаа көмөлөһөр буолааччы сарыы иэннэрэ. Элбэххэ көмөлөһөр. Урут олох элбэх баайта хаан, сиин, маспыт барыта хаан буолан хаалааччы. Оннук. Финаллар дикиле. Иккис кругтан уже мас уже хаан буолааччы. Тряпканан хот-хот буолаан дии. Оннук. Оны бу хорох уолаттар сарыыны эмэ ким табыгастаахтык туһанар, үчүгэй бары туһаналлар бутта эмэ. Оннук. Иван Болтунов үлэлиир да үлэлиир. Оо, когда улох ылан эрэр Юрий Семенов билин бээтин өттүгэр ылыан баҕарар тарбах дьаманна быһаарар. Иван Болтунов. Юра бир литр. О, Иван Болтунов. Көрөн кэбий. Ахсаан дьэ икки биргэ. Иван Болтунов бээтигэр дэ наадалаах кыайан этистэ. Уонна дьэ үһүс эргииргэ кини Семен Атаковка тахсыаҕа. Чөй киси буолла. Оннук интэриэһинэй. Зрелищный, оннуттан ким кыайыы дьулуурдаах, ким билиҥҥи күҥҥэ күүстээх ол кыайда. Оннук. Уолта бээлэрэ баһарсылар. Дьэрэ хомуска тахсаллар Амматтан төрүттээх Егор Григорьев, Кыһыл муннук уонна Иван Гуляев күөх муннук. Бу уолаттар эмиэ манна гиргиргэ наһаа үчүгдүк хоппуттара. Иван Болтунов дьэ бүтэһик тыҥааһыннаах хамсаныыларын кыайыыга дьулуурун көрөбүт. Маһан локтуура тардан ылан. Ото манна наһаа эмоцион күүскэ таһааран истэххинэ үһүс эргииргэ тахаргар эмиэ ыарахан буолтаах. Ол иһин уолаттар эмиэ кыратык туттуналлар була. Туочааныны Егорына. Караке күүс хааллараллар элиһин. Аҕуһун тоҕуһун бырыһан билдим. Анна. Дьэрэ Егор Григорьев кыһыл муннук уонна күөх муннуктан таҕыста Иван Гуляев. Онто хаддара манна манна гергири көрдөххө Иван Гуляев фаворит тяхну. Эн туох тяхны манна его? Мен бу уотара бастыгын көрөбүн. Так. Дьэ хапсыһыы билигин саҕаланы интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Маннаттан мас тардыһыыга сыһыаннаах, мас тардыһыын төрүттээбит, мас тардыһыыны оҕолору эрчийэр дьоннор бары бааллар. Оо! Иван Гуляевы көрөн кэбиһин. Оле марын манна кирги көрдөхө буол, үшө бады хамсандар этэ. Аутай буолата. Кини билин Александр Захаров кэрчилэ сылдьар. Көрөн кэбиһин Александр Захаров оттон ыархан яһанаахтарга Саха Республикатын биир аатырбыт мадьынында. Онтон бу 75 киллээх уол диэтэххэ төбө, бүт төбө үрдүк. Александр Захаров. Онтон рама да рама ырычаага барыта олох киниэхэ хөп түбэһэр. Бу көрүҥ илиитин атаҕа уһуна бу бутун этэ, бу бута сиһин этэ сиппитэ көстөр. Онтон олох барыта былчыҥ де бу, а? Барыта иҥиир, Ол стартан сразу стойкалаан хаҥалаат. Оннук онно буолу мантан киэһэ тохтотор арыы устуктардаах хоос буолар уолу. Олор онто опыттаах уоттар опыттарынан Оннук. киисэхтэрэ, кыайыахтара. Дьэрэ билин иккис эргии иккис түһүмэх Ахсаан 0-1-гэ Иван Гуляев туһатыгар Ахсаан дьэ 0-1-гэ урут оттон историяны ахтаһынан ааһар пулахпытын 74 кило диэри республика үс төгүллээх субуруччу чемпиона Александр Кузнецов буола сылдьыбыта. Ол кэнниттэн Спартак Попов Маахаҥаластан эмиэ республиканы үстэ кыайбыта. Оннуттан Афанасий Платонов бу Дегтярев бирииһигэр Федор Матвеевич Дегтярев бирииһигэр үстэ субуруччу аар таханаатын хаһаайына буолар таай. Онно билигин 70 киллээх уолтар дьэ тахханнар киселлэр билигин 70 килоҕа муҥутуур бу 75 килоҕа диэри бу бүгүн куративити үс буруолуу сылдьар Манчаары оонньууларын кыайыылаахтара бааллар курдук Сергей Константинов 70 килоҕа 75 килоҕа Егор Гуляев уонна 90 килоҕа Айсен Атастыров үһүөн дьэ бүгүн хайалара дьэдьиннээх Манчаарытын баарсыахтара. Көбүөргэ таҕыстылар Гаврил Колсов, Кыһыл Муннук уонна кини утары Сергей Гоголев. Дьэ Егор, бу уолтары Бу билэбит да биһи. Кэпсээн. Сергей Гоголев отон бэйэтэ Дыгыҥҥа кыттар, отборочнайга элбэх тугу хапсаайга буоллун, тутумҥа буоллун, улахан талааннаах уол бэйэтэ. Марын прямой эфири көрөрбөр Сергей олох үчүгүйдүк киирсэр этэ. Олох спокойно буолбут киирсиитигэр, уверенный. Ыгылыйбат те. Күүрбэт, ыгылыйбат. Дьэрэ барда, ол эрэнде Колосов. Бу. Тарбахха үллээтэ. Көрөн кэбиһин, Гоголев Сергей. Билин кини манна кайар түгэнигэр аныскар киргэ. Егор Иван Гуляевка тахсыаҕа. Дьэрэ Гаврил Козов уонна Сергей Гоголев кииселлэр. Бу киисигэнтэн дьэ биир эмиэ центральный хапсыһыы ол курдук Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Россия Европа аан дойду чемпионун хаһаайына Сергей Константинов норуоттар икки ардылаан класстаах спорт маастара тахсыыга уонна кини утары быйылгы Манчаары оонньууларын боруонса призера 75 килоҕа мас тардыһыгар республика чемпионун үрдүк аатын ыла сылдьыбыт Дыгын дэгиттэр спортсмеммыт Өлөөнтөн төрүттээх Айсен Семенов дьэ да Анырыктаах киси буолуох. Алтай хапсыһыы буолаары турар. Онно оттон биһиги көрөөччүлэрбит түргэн оһоҕостук бараҥҥыт үүттээх чэйгитин куттан кэлиэххитин сөп. Телевизор иннигэр олорор дьоннор бу кисе кэнниттэн дьэ биир центральнай финал аҥаара да диэтэхпинэ сыыспаппыт. Абытайдаах хапсыһыы сэрэбэй обургу дьэ икки мадьынылары, икки лидердары икки сэргииргэ түбэһиннэртээтэ. Бу күрэхтэһиигэ атах үөһэттэн барыан сөп да, Егор? Бу күрэхтэһиигэ атах үөһэттэн барыан сөп. Оп! Маспыт тоҕонтон тахха кыра сэргийдэ. Кыһын мунтан тута олорор Колосов Гаврилга хэрэтии биэрдилэр, тутатына судьялар. Иннэ судья үчүгэйдик көрүүн наада, бу иккиэн тэбис тэҥҥэ туталлар дии аллараттан. Иннэ холобура Сергей эмиэ аллараттан эрийэн сөп. Ортотуттан ылбыт киһиэ. Дьэрэ барда. Оп, кыһыл тоҕонтон таһара истэ. Оп. Оо, Сергей Гоголев. Хада. Олох чуддук баһа тутта тосааччытын Колосов Гаврилы, иннигинэн дьэ Сергей Гоголев икки Сергейгэ Иван Гуляевы кытта киирсиэҕэ. Интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Бэйэтин тэҥ баҕалаах киһитин кытта киирсиэҕэ, оннотон онно кыайдаҕына олох полуфиналга чугаһыыра. О. Улахан ситиһии. Дьэрэ, көрөөччүлэр өрөөн-чөрөөн берин манна ыһыы-хаһыы. Уолтар иккиэн ыһытан-хаһытан дьэ, сүүрэн таххан эрэллэр. Айсен Семенов дьэ туох да тыастаах боотук таҕыста, помоска таххан турунан кэбистэ. Кини муннугар Иван Прокопьевич Беллюбскай Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа аатырбыт мадьыныбыт, аатырбыт спортсмеммыт дэ секунданан таһаарда. Уонна та аан дойду Европа, аан дойду кубогын хаһаайына Россия, Саха Республикатын Манчаары чемпиона. Туох баар улахан картина барытын кыайбыт хоппут. Норуттар икки ардыларынан класстаах спорт маастара Сергей Константинов. Кыһыл муннук уонна дьэ кини утары Дыгын оонньууларын хас да төгүллээх кыттыылааҕа Өлөөнтөн төрүттээх Манчаары оонньууларын боруонса призера, республика 75 килээххэ диэри кыайыылааҕа, хапсаҕайга республика призера Айсен Семенов. Дьэ доҕор, интэриэһинэй киирсии буолар. Айсен Семенов байыас уол, бары билэ кини характерын билэбит. Хапсаҕайга хата курдук киирсэрин. Ото Сергей Константинов диэн кини эдэргэ диэри олох мас тардыһыйамман күн сирин көрбүт киһи буолар. Кини төрөппүт аҕата Сергей Константинов төрөппүт аҕата Николай Ильич Константинов билиҥҥи туругунан Россия сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ буолар. Диэнтэ уолугар эмиэ элбэх сүбэ-ама, элбэх дьэ секретнэй тутуулары-хабыылары Туора түһүүлэри, тоҕута ыстаныылары дьэ элбэхтик көрдөрбүт буолтах. Егор Тэбээхана бу хапсыһыыга. Түһүлгэ тула тугу аныгыны? Онно дьэ олох этэр кыах суох иккиэн тэбистэннэр. Сергей стойкалаан киисэрин хөбүлүүр. Билин стартан ылаан стойкалыыры буола. О, қада олох Сергей Константинов көрөн кэбиһин ахсаан дьэ биир нолга Сергей Константинов туһутугар. Билин аҕайтон бииргэ бэттэтибит эбитти тииппит уоттар олороллор эбит. Байбал Чыныраски Сергей Константинов уонна Айсен Атасыров буоланнар. Онтон кыратык бэйэм анализтаан көрдүм. Олох Сергей Константинов эбэккэ дьэ олох аҕайаҕа аһаан кэллэ. Элбэҕи аһаатаҕыттан иһэ анньа сылдьар буолан сөп була. Оннук бээлэрин туттуна сылдьаллар. Онно ат сүүрүүтүгэр били аттар бааналлар бытта ол курдук була подводкаланалар булабыт да. Оннук. Астарын уолаттар бэйэ-бэйэлэрин уже профессиональный спортсменнар бу. Онно. Дьэ, Семенов тугу туккудунар эбитий? Бээтин ыйаһына. Сергей Константинов 75 килоҕыттан киирсибитэ да аҕыйаҕа улу. Бары квартирага бартыгар 70 киирсээччи, чистай аһаным 73, 74 килэйэн кэпсээччи. Уол, онто билигин 3-4 килини түһэрэн баран, дьэ бу кэлэн хапсаһаадьар. Сергей Константинов Айсен Семенов. Айсен Семенов таһыттан ыллаҕына үчүгэйдик киисээччи Көрүөххэ билин. Оны Сергей Константинов олох холкуй. Холку. Айсен Семенов кэннигэр ол ким олорорун үчүгэйдик өйдөөн көрөн кэбиһин. Иван Прокопьевич Бүллүүскэй. Дьэ киисии саҕаланарар. Тура хаайын көрөр. Дьэ барда окко да Айсен Семенов стардылла. Айсен Семенов ок! Оп! Айсен Семенов! Хада! Саня би-биге болла да. Bir-биге. Айсен ыйааһын алла. Оннуга носторукутан ырык. Эре хараға турбута тохтан ырык. Ол илбиһир хатар. Кыл муннук. Дьэ Сергей Константинов билин хантан ылар эбит. Таһаттан ылар буола. Таһаттан ылар буола. Дьэ билигин Сергей обургу Сергей Константиновка тосхойдо. Бо. Старт олох олус сүүрдүн барбыт эбит. Иккити төхтүрүөн стой классларда отторло, ha? Бу дигонготтон ары яһаннаа ула Сергей ылан да биһэн сөбөтэ, Оннук. Атаакалаан иһэн. Дьэрэ билин көрүөххэ, хайдах киирсии буоларын. Мэнэ бирмэт уоттар ба. Оннук була. Иккиэн да дьарҕалар, иккиэн бөрөлөр. Уолаттар. Кыайыы-хотуу өрөгөйөр сылдьар дьоннор. Онон бу оннук спортивный комментатор буолан наһаа үөрдүм бу спорт дьэ спорду көҥүллээбиттэрэ биһи министерствобыт, Ил Дархаммыт бу быһаарыныы ылынаннар спортивнай событиялары сөннөрүөххэ өссө бу көҥүл биэрэннэр хадара уһуннук кыайыыны-хотуну Биһи бэйэбит өттө спортивный комментатордар наар күчтээх дьоннору кыайыыны-хотууну, хайдах хапсыһыы буолбутун кэпсии сылдьар дьоннор манныгы баҕара сылдьар булаабыт. Ол иһин арый туох оҕус бу икки ыһыл ыарахан оҕустук ааста. Оннук аа. Кыайыы өрөгөйүн хардара киһи көрбөккө, хайаабакка бу пандемия кэлэн арый даҕаны муһукту ырытта. Онто билигин аныгыскы нэдиэлэҕэ Федерация Кубогын хапсаҕайга Таатта улууһуттан, Таатта улууһун кииниттэн Ытык Күөлтэн эмиэ хайаан даҕаны быһа биэриигэ көрдөрүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэр, аныгыскы нэдиэлэ биһиги тэбииргэ буолаарын спортивнай событиелары мантан дьэ туох баар буоларын барытын көрдөрө сатыахпыт. Сергей таһыттан ылбыт. Оннук. Күүтүлүбүтүн курдук Сергей таһыттан ылла. Билин маннаттан Айсен домашняя заготовка. Токуйдуохтаах. Билин Сергей Константинов туора оккоро боло. Хада! Айсен Семенов. Дена. Олох маспыт ортодо турар. Тэбистеннер уолаттар. Тэбистеннер. Били манна дьэ ким сыһа-халты оҥорбут ол көрөөччү буолуоҕа. Ол эрэн дьэ маспыт Сардай Сергей Константинович бар. Туору хайда тутта. Дьэ Сергей Константинов. Ол эрэн дьэ Айсен Семенов абытай утарсыыны оҥордо. Дьэ дьахайдаах киирсии буолла. Онто бу киирсии кэнниттэн аныгыскы эргииргэ Сергей Константинов дьахайда Васильевичка кынан тахсарын көрүөхпүт. Билин сотору кэминэн аҕыйах мүнүүтүнэн эмиэ Сергей Константинов үһүс эргииргэ тахса. Уолаттар бэйэлэрин эҕэрдэлэһэллэр. Онон дьэ биһи Сергей Константиновы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Интэриэһинэй абытайдаах хапсыһыы буолла. Дьэ билигин помоска тахсыахтара Уус Алдантан эмиэ оҕо сылдьан виртуоз мадьыныйан бэйэм ааттыы сылдьыбытым наһаа үчүгэй киирсэрэтэ оҕо сылдьан Уус Алдан хамаандата федерация кубогар элбэхтэ бастыырыгар көмөлөспүт. Билигин бу эр киһи буолан улахан мужиктары татаххан киирсэ сылдьар Семен Ануфриев, Семен Ануфриев эмиэ олох мастардыһыйан баран эмиэ Күн сүрүн көрбүт киһи буолар, кини төрөппүт ийэтэ Россия спордун маастара, маастардыһыга. Уонна билигин күөх мунуттан олорор Евгений Тер аан дойду кыайыылаҕа норуоттар икки ардыларынан кылаастаах спорт маастара Евгений Удин Амма. Евгений Удин оттон 6-10, 6-15, 7-10, 7-15 киллэргэ бартыгар дэ көһө дьон түөрт ыйааһынна талбытынан хапсыһар уол. Оннотон дэ билигин көрөхпүт хайда буолан. Олус айылҕалаах диэн ааттыыллар бу Евгений Удины. Дьэрэ, интэриэһинэй киһи күтэр бу хамсыыр кэнниттэн Анатолий Гладков, Василий Чемпион дьэ умя интэриэһинэй киһи буолуоҕа. Дьэрэ, көрөбүт Семен Ануфриев муннугар Денис Заболоцкай. Олорор Саха Республикатын эмиэ биир мындыр тренерэ Өймөкөөнтөн төрүттээх. Онтон Евгений Удин муннугар Егор Кудрин дьэмиэ ыйааһынын тала сылдьан айбаардатылаабыт орто халыматтан кэлэн бэйэтин кэмигэр элбэх киһи хаанын испит Егор Кудрин дьэ билигин Евгений Удин муннугар олорон уолугар сүбэ-ама бэтили олорор. Дьэрэ, свисток иһирдэ, судьябыт быһаарда. Оо, Семен Ануфриев көрөн кэбиһин. Бастакы маһы туора тардан ылла. Ахсааны биир нолга бэйэтин туһатыгар оҥордо. Ануфриев Семен оттон буутун этэ буһан, сиһин этэ ситэн көрбүт курдук аан дойду лидердарын кыайтылыр буолан бу уол. Егортон аныскы нэдиэлэҕэ мин билэрбинэн Финляндия дойдутугар аан дойду кубога ыытылар турар. Нэхэддэх тэрээһиннээхтик бара турарый? Финнар төһө кыһалланнар үлэлии хамсыы сылдьалларый? Финляндияҕа оттон бу средаҕа көтүөхтээхпит, кэлэр средаҕа. Икки нэдиэлэтээҕи баран көрөн кэлбитим, буолар сирин. Оттон Финляндияттан Бу Юха диэн били хаһан да бэринмэ диэн кэннигэр уруктаах татуировкалаах дии. Татуировкалаах мадьыны бэйэтэ оттон фанат киһи бэйэтэ туспа заллаах бэйэтэ арыммыт школа онно дэриэбинэттэн сылдьаллар ба онно кэлэн оҕолор дьарыктаналлар ким баҕалаах дьарыктанар дьарыктыыр тэрээһин өттө үчүгэйдик бара турар Тиийэммит күрэхтэһиибитин үһүс этаппытын ыытыахтаахпыт үөрэ-көтө. Бары бэлэммит. Дьэ, Семен Ануфриев уонна Евгений Удин киирдилэр. Бу атах үөһэ таххан кимҥэ Сэмэҥҥэ Сэмэҥҥэ бу преимуществолаах булар. Олус үчүгэй. Оннук Онтон атах аллара түр бары тэҥ старты ылыахтарын наада, онтон атахтарын үөһэ таһаараллар. Но уоттар. Ото билин аан дойду быраабылата атах аллара турар да. Аллара аллара бар. Дьэрэ барда, киси саҕаланна. Хада Семен Ануфриев көрөн кэбиһин. Евгений Удины норуоттар икки ардыларыгар спорт маастарын көртийтэн туоратта. Оттон Евгений Удин арый калибрынан кыра буолан берді. Яхана кыра, ҥоҕа кыра, рамата кыра. Инне гынан Антон Семен Ануфриев дұрсаачытын арылааттык баһайа тутта. Дьэрэ бу хатлаһан кэнниттэн биһи уолтабытын кэпсээн саҕалыппыт ким киирсэ таххыбытын Дьэрэ аар-сарга аатырбыт, биһиги убайбыт Саха Республикатын эр дьонноро бары убаастыыр киһилэрэ Анатолий Гладков таҕыста. Анатолий Гладков оттон Европа, аан дойду, аан дойду кубогын кыайыылааҕа Россия, Саха Республикатын Манчаары оонньууларын чемпиона буолар. Кини бигэ төрө быраата бу хапсыгын кини быраата бу хапсыгынтан тахсыаҕа. Уолтар манна кыайар түгэннэригэр эмиэ бэйэлэрин кытта киирсиэхтэрэ. Дьэрэ Анатолий Гладков иһиниитэ кыһыл муннук бэтэрээн мадьыны олорон билигин бу эдэр уолтар кытта тахан хапсыһа уонна Василий Чемпин Василий Чемпин эмиэ армияттан кэлэн олох үчүгүйдүк хапсыһа сылдьар эмиэ оттон абытай уол буолар да ким кыайар эбитий эрчимнээх эдэр хаас эбэтэр оттон баай опыт баай опыт Аты Махадар Анатолий Гладков кырдьаҕас бөрө кыайары уолуйаһаны. Егор туох дьаһаны? Опытынан де. Онно опытынан, бу техникатынан, быһыытынан таһаатынан туораттан көрдөххө ордук оннуттан кыайыыга кини арыы бэлэмнээх курдук билиҥҥи күҥҥэ. Анатолий Гладков бастакы маһылла кини муннук орто дыгын оонньууларын кыайыылааҕа республика мастардыга чемпиона Алексей Кутуков дьэ олорор бу Эҥсиэли спортивный клубтан сылдьаллар уолтар. Анатолий Гладков оттон убайа Николай Дьяконов буолар, двоюродной убайа. Онон брата Артем Варданян, онон дьэ уолаттар олох үһүөн дьэ кэккэлэһэ дьаллар. Мэхэнавар убайбыт Николай Дьяконов биһитин эмиэ биһи каналбытын телевизионный көрөлөр оло. Республика аатырбыт спортсмена дьэ хапсыһыы саҕаланан эрэр. Ахсаан билиҥҥи туругунан биир нолга Анатолий Гладков туһатыгар. Боотурдарга уонна модуннарга, университеттарга бэйэлэрэ намҥа дьарыктаналлар. Коля оттон баай уопут буолааччы. Дьэрэ киси саҕаланар гынна. Дьэрэ барда. Анатолий Гладков көрөн кэбиһин ахсаан икки нолга. Инньэ гынан икки нол саанан кыайан Анатолий Гладков. Анатолий Гладкову эҕэрдэлээн кэбиһэбит. Роллях кыайыыны. Онно. Дьэрэ харлаһаны көрөбүт. Анатолий Гладков кыайыытыгар дьоннор ытыстарын таһыналлар, көрөөччүлэр. Артем Варданян, Алексей Стручков. Артем Варданян билиэтигэр тэйэн таххабыт. Анатолий Гладков илиитэ. Бу харлаһаны көрдөххө Анатолий Гладков техникатын даҕаны күһүнүн уоҕунан даҕаны кыайыыга чугас сылдьар эбит. Иннигин Антон икки охсаанынан баһыйа тутта. Дьэрэ билин помост ортотугар киириэхтэрэ. Артем Варданян, Манчаары оонньууларын призера, республика призера, Манчаары оонньууларын икки төгүллээх призера эһигиннитиэ кыһыл муннуктан киирдэ. Дыгын оонньууларын хас да төгүллээх призера. Биир дэгиттэр спортсмеммыт Нам улууһуттан төрүттээх уонна дьэ кини утары таххан хапсыһан эрэр Алексей Стручков. Төбөдер ол. Хаҥалас уола. Оннук утарсыы берер ол Алексей Стручков. Артем ыйааһын баа түһэрбит. Марын эмиэ атын харбытым хадара. Устудьуонну ыдым маннык этэ Артем Итикч. Оннук. Ол адэрэ түһэн хаалбыт. Тэбистэн уолаттар. Тэбистэннэр аа уолаттар. Дьэрэ барда, барда. Артем Варданян уонна эһигиннитигэр Алексей Стручков тэбистэн хапсыһы. Артем Варда, о, хада Алексей Стручков. Көрөн кэбиһин. Мэҥэ Хаҥалас көҥүл мас тардыһыы оскуолатын иитиллээччитэ Алексей Стручков оттон оҕолор үчүгэйдик ахсааны 0-1-гэ бэйэтин туһатыгар оҥордо. Саха Республикатын спордун маастара Алексей дьэ Анатолий Голков бу Хебилнай кисэн бүппүтэ. Уонна билигин быраата кэлэн бу ыалдьа турар, көмөлөһөр, сарыытын кэтэригэр көмөлөһөр. Бу. Дьэрэ уоттар билиэн помоска кииреттэрэ. Билиҥҥи туругунан ахсааммыт 0-1-гэ. Алексей Стручков туһатыгар. Артем сарытын кэппит. Оттон мин бу кэнники бэйэм эмиэ манаан көрдөхпө Артем мас ардыһынан утумнаахтык эрчиллибэт буолла. Кини многоборьеҕа чуолаан дыгыҥҥа бэлэмнэнэр. Онно отбор ааһар бу мас ардыһыга урукку багааһынан, урукку опытынан, оннуттан бу онтотуна сылдьар киһи иннигин онтон биһиги Артем Варданян анаан-минээн мас тардыһан дьарыктанарын хаһан даҕаны 100%, дьэ бу мас тардыһыыга бэриниилээхтик эрчиллэ сылдьарын көрө иликпит. Оннук көрбөтөхпүт ыраатта. Урут оттон олох анаан-минээн эрчиллэ сылдьан Манчаары оонньуутугар убайын кытта финалга тахха сылдьыбыта. Олох оҕо сылдьан 74 килоҕа. Ол кэнниттэн дьэ ох киирсибэккэ сылдьар. Онтон дьэ бу Дыгын оонньуутугар көһөн Дыгын оонньуутугар оттон хас да төгүллээх призер, үрүҥ көмүс, боруонса медаллары төһө кэтэ сылдьар. Дьэрэ барда, хада. Алексей Стручков эмиэ. Оу, Алексей Стручков. Көрөн кэбиһ. Ахсаан диэн 0-2. Алексей Стручков мэ хаҥас уола. Артем Варданян курдук улахан ааттаах суоллаах утарсааччытын баһыйа тутта. Иннигинэн дьэ Артем Варданян көрөөччү буолла. Онон дьэ Алексей Стручкову кыайыытынан наҕардаливет. Уол аныскы эргииргэ дьэ Анатолий Гладковка тахыга. Помоска ыҥырыллар Тимофей Большаков, Сунтар, Кыһыл Муннук уонна Айсен Гуляев, Лөкөх Муннук. Бу эмиэ Тэһинэ киси буолуоҕа Айсен Гуляев марын оттон манна кэргииргэ олус чалхайдык кыайбыта торсааччытын. Онтон Тимофей Большаков диэн ааты дьэ саха сирин спортка фанаттара бу айын үчүгдүк иһиттибит. Ол курдук кини Дыгын оонньууларын отборочнайын ааһыммаан Дыгын оонньууларыгар бэйэтин баарын биллэрдэ. Маннык киһи дьэ уоллаахпыт диир киһитэ. Өрө көөрөйөн таҕыста. Бэйэтэ Амматтан төрүттээх, орто холомо олоро сылдьыбыт, билин Сунтаарга тиийэн физкультура учууталынан үлэлии сылдьар Сунтаар хамаандатын дьэ күүскэ көмүскүү сылдьар киһи буолар. Тимофей Большаков уонна оттон кини утары таххан олорор Айсен Гуляев. Айсен Гуляев эмиэ эдэр уол. Егор, тугу кэпсээтэ бу уолтар туһунан? Тимофей оттон бу Манчаарыга олус үчүгэйдик киирсибитэ. Били 400 метрэҕэ кыл мүччү хотторбута. Онно иккис место таххыбыта, онно хотторон. Леонид Филиппов оттон Дыгын оонньуутугар 400 метрэ кыайар, онтон дьэ Манчаары оонньууларыгар хапсыһыыга биир кыайбыттара. бүтүннүүтүгэр көрүҥҥэ барыта бастыктаах этэ. Онуттан бу Тимофей Большаков олох кыайан иһэн бүтэһик уонча күн метр хаабытын кэннэ Леонид Филиппов ытан ылбыта дии. Дьэрэ Тимофей Большаков бастакы маһын ылла, ахсаан биир нолга оҥордо. Бэйэтин туһатыгар. Эһиил биһиги Дыгын оонньууларын отборочныгар эмиэ Тимофей Большакову көрөрбүт буолуо. Уол онно эмиэ киирсиэҕэ. Игини чо бата хаалаата. Күөх мунукта. Айсен Гуляев. Тягатын ылбыт эбит. Тарбаҕа туппатах эбит. Ити сарыыттан эмиэ тутулуктаах хайдах туталларыттан, халыҥыттан төһө уоттар үчүгдүк бэлэмнээн киирэллэр сарыылары. Дьэ, сотору кэминэн Айсен Атасыров уонна Егор Гуляев дьэ хапсыһыылара, сытыы киирсиилэрэ саҕаланыаҕа, буолуоҕа. Механаҕа дьэ ол биир интэриэһинэй уонна күүстээх тыҥааһыннаах хапсыһыы буолуоҕа. Дьэ, мадьынылар помоспут ортотугар киирэн эрэллэр. Тимофей Большаков, Айсен Гуляев. Тимофей Большаков дьэ помос ортотугар олорунан кэбистэ. Тимофей Бочков ото билин даҕаны олох дьарыгын быспакка дьара көстөр дии. Былчыннар олох бардатыга сылдьар. Чып курдук бу. Оннук аа. Уруһуйтан түһэн кэлбит киһи курдук. Дьэ барда. Оу, Тимофей Большаков дьэ күүһүнэн барчылыыр. Уонна көрбүт курдук иккини охсааннан ырас кыайан Манчаары оонньууларын договорытын өрүн көмүс призера Саха Республикатын биир биллэр-көстөр мадьыныта Тимофей Большаков. Ньургун Михаил Антонов Дмитрий Ноев. Дьэрэ Ньургун Антонов кыһыл муннук уонна кини утары Дмитрий Ноев күөх муннук. Бу уолтар, эдэр уолтар манна кииргиддэрин кыайан бараннар, билин бэйэлэрин кытта түбэспиттэр эмиэ ордук курдук, үчүгэй курдук. Иккиэн бииргэ дьарытын уолаттар. Оннук. Биир кыайбыттара халқы үһүс тахсыыга. Оттон маны этэр буоллахха хардара туораттан көрөммүн манна гиргиргэ киирсилэрин сыаналааммын. Ньургун Антонов кыһыл муннуктан арый ордук курдук этэ. Оны билин көрөппү хайда буолар. Дьэ, томос оту киирдилэр. Хас биирдии спортсмеҥҥа олох Көрдөхпүнэ бу барылары бар сарыы. Билин сарыыта оһох кимнээн бары харысналлар чэрдэрин диэн курдук. Оннук кыра көмө баар. Оннук була. Судья Немедери Чиргучев судьябыт. Эметтон кините улахан түһүлгэлэр ыытыллыбаттар биир. Оо, хадыбы. Антонов Наһаа үчүгдүк маһын туора тардан ылла Ньургун Антонов эниҥ ахсааны виднога бэйэтин туһатыгар оҥордо. Уолаттар илиилэрин көрөллөр. Дьэрэ тугу эрэ сибигинэйдэ секундана табаарыһа. Маннык күндэ табаа. Ньургун Михаил Антонов биир кыайыылаах көрөгү курдук чабырдык курдук тирээн баран илиитинэн эриэнэ мускуйан мал быһатан ылбыта баар. Дьэрэ киси саҕаланан эрэр. Ахсаан биир нолга. Ньургун Антонов туһатыгар билиҥҥи туругунан. Арбитр Тимофеев, боковой Куприянов. Дима олох эситтэр сахалары маны тэҥниэххэ, аалбыт олоробут саакка. Мас тута турда. Оу, хадабы. Көрөн кэбиһин. Олус түргэн дьэ. Ньургун Антоновы көрөн кэбиһин бу Тамарын билетигэ бүтүн. Этнаха бүгүн курдук. Эметтен улахан кыйыларга чугаһан баран дьэки. Араха мантык кэһэ. Өссө аҕыйах сюрприһи көрдөрөр буолабы. Ньургун Антонов. Дьэ помоскун арыллар Евгений Никонов кыһыл муннук уонна Алексей Михайлов күөх муннук. Баҕасыны көрөбүт. Хада киси болар. Тэһэне хапсыы болар буолтах. Алексей Михайловыттан оҕолорго республика чемпиона Яманна биһиги судья информатор биллэрдэ. Онтон дьэ бу кыһыл муннуктан кистэр уол Евгений Никонов маарын эмиэ олох интэриэһинэй айымнаах киисэлэри көрдөрбүтэ. Дьэ онно бу киисигэнтэн центральный хапсыһыы Манчаары оонньууларын кыайыылаахтара Айсен Атастыров уонна Егор Гуляев хапсыһыахтара. Так киси болар битта. Финал де якаба. Те ким ылааны манна Егор? Ким кыайыаһын? Евгений. Дьэрэ быһыыта таһыыта. Евгений Никонов ылла, Егор. Олар Михайлов күскүл ләннерин дьэ. Оп. Көрөн кэбиһин Алексей Михайлов. Ахсааны нул бирге бэйин туотыгар оҥордо, наһаа сүрдүк үлэлээтэ, тохтолоох тардан. Рассаачыттан маһын туор тардан ылан, нул бирге билиҥҥи туругунан. Алексей Михайлов хапсыһыны иилээн-саҕалаан, баһылаан-көһүлээн иһэр. Алексей Агапов дьэ уолугар сүбама биэрэр, билигин помост ортотугар атаарыыга үөрэнээччитин. Баҕатлаһаны көрөбүт. Олох үрдүк. Старт олох тэҥҥэ барбыт эбит. Хаҥас тики хааман баран Стойкалаан кэбиспит. Стойкалаан кэбистэ. Егор бээн оҕо дьаҥҥын ыччаттарга эмиэ төһө күүскэ мастардыһа дьукуну опсана? Мин мастардыһынан оттон 99 сылтан дьарыктаммытым. 2002 сылга оҕолорго 2002 сылга иккис миэстэ буолбутум. 2003 сылга Сунтаарга буолбут республика оҕолорго бастаабытым. Биэһин килэ. Онтон 2004-тэн 5-тэн бу тренерим баран кыракый тохтобул буолбута. Онтон бу 2005 сылтан университетка киирэн бараммын ЯГУга күүскэ Сан Санычка дьарыктана киирэн барбытым. Билигин онтон үлэн эппиэтинэһэ туохха атары? Туохха дьаһа хайгыны? Исполнительный директор. Эппиэттигини. Сүрүн дьэ. Отон мастардыһыта хайдарын туһугар бу республикаҕа да буоллун, Россияҕа да буоллун, международный уровеньҥа да буоллун. Мастардыһыта уолсан үчүгэй тэҥ киирсии буоллун диэн үлэлии сылдьабыт, хамнаһы сылдьабыт диэбит курдук. Алексей Михайлов дьэ олус үчүгэй хапсыһыыны утарсааччытын кыайан көрдөрдө. Дьэ билигин күрэхтэһиибит биир хаамыы оттон тыҥааһыннаах центральнай хапсыһыыта буолуоҕа. Ол курдук кыһын мунуттан эһигин итиэ киирдэ Айсен Атастыров. Уус Алдан Иван Готовцев биир оттон ылгын уола. Иван Готовцев сиэнтэ Уус Алданнар бары билэр киһигит буолуохтаах. Оннуттан Саха Республикатыгар мас тардыһыга үтүөлээх тренер үрдүк аатын сүгэн бараһын дьэр киһи. Бу Уус Алданнар алта сыл субуруччу федерация кубогар бастаабыттарыгар элбэх өҥөнү оҥорбут. Уол таххан турар Асена Тастырап аҕа килэҕэ Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа 70 килэҕэ Үөһээ Бүлүүгэ тылыбыт Манчаары эмиэ кыайыылааҕа иннинэн икки төгүллээх Манчаары оонньууларын чемпиона. Билигин кини Осетияттан киирсэр мин билэрбинэн иннинэн дьэ Россия чемпионатыгар Осетия республикатыттан тахан киирсиэҕэ. Уонна дикини утары такыаҕа бу ыйааһын хоруола 75 килэҕэ бу ыйааһыҥҥа боруолу сылдьар Манчаары оонньууларын чемпиона Кэбээйиттэн төрүттээх Егор Гуляев. Дьэ доҕор. Хайалары кыайар эбитий? Асеннын сайын бииргэ сылдьыбыппыт туохха Казаньга көмөлөспүтэ биһиэхэ. Онно ол этэр этэ бараммын абсолютканы ылыахпын наада диэн. Эрдэттэн уже бэлэмнээх этэ. Бэлэмнэбин, билиҥҥэттэн бэлэмнэбин олох кыайыахтаахпын диэн. Настройкалын сылдьар этэ. Көрүөхпүт өттө билин хайдах буоларын. Уоттар иккиэн Шөббатык помос отутугар олорунан кэбистилэр. Туох да буобадаан курдук бэйэ-бэйэлэрин көрсө олороллор. Дьэ билигин тоҕо да истии взрыв күүһэ оннуттан техника хара күүс кыайыыга дьулуур өй-санаа сааһыланыыта барыта оролоонньуктаах эмискэччи дьэ аҕыйах күндэһигэр уолтар туохтарын барытын көрдөрүөхтээхтэр. Теким старды ылбыт кайара уола бу уолтарда. Оннук. Егор тутар даҕаны. Оо, кода. Егор Гуляевка манныга эһэрэди. Тэбис тэҥҥэ. Судья иккиэннэрин хайыан наада. Дьэ барда. Егор Гуляев иһиттэн ылбыт. Айсен Тастыров таһыттан ол билине тору хүрэр буолла Айсен Тастыров. Ити. Тору хүрдэ. Бу. Олла. Айсен Тастыров. Ити бэлэмнире киһи торыттан көрөн билэр буолбут уже. Наар инник гынан баран. Аддара Биир төрт адам барын анарат диyor барар. Тери туппут илиитинэн өрө хайар бастаан. Онтон хаддара бу диэки баран иһэн эмискэччи Чө баадык туорастана Асен Тастырап дьэ кыайыытын манныгы кыайыытын сорунна. Хаддара то улахан утарсыны көрсөбөккө барыта контролу олорон кыайда. Мен санаа барыта. Бэттэх кэлиэхтэрэ. Бу, блин барыга, станы блин. Бу. Барда. Иккистээн төхтөрүйэн станна. Нера Егор Гуляевка арый устук балаһыанньата устук оҕус буолла. Дьараачын атастыра хомуос ортотугар сүүрэн киирдэ. Дьэрэ хомуос ортотугар уолта киирэн турунан кэбистилэр. Ачан тастарып дьэ тыастаах-уустаах хоостук көбөр ортотугар помос ортотугар киирэн олорунан кэбистэ. Билигин дьэ курун көннөрүнэн баран халқы ата киисилэрин көрөппүт. Ото Ачаны кытта эмиэ көстө таһыртым. Мантан 75 килоҕа көстүм диир. Уурдачы 70 килоҕа киисэрдэхпинэ ыйаһын үүрэн хордонор этим. Онтон аҕыс оҥорбуттар аҕыс оҥоттон арыы уроспунан көрөбүн диир. Оннуттан Бу 75 килэ выездной яһын бол буолбутунан хэбэстээн мантан 75 киһи бэйэтин санаатын эттэ.